Pathian bia kan i ruah dingmi chungah a tlangtar ka vun tar duhmi ka vun tarmi te kha ka vun chim ta lai i na tuah khawh tawk te kha rak tuah ve ti si. Na tuah khawh tawk te kha rak tuah ve ti si. E Bawipa ram kauhnak caah hin thil ṭha thil lianngan a tuah khomi tampi an um lai. Hi chungah thil ṭha thil lianngan a tuah kho lomi zong tampi kan um ve lai i sihmanhsehlaw kanmah le kan si khawh tawk te hin kan tuah khawh tawk te hin Bawipa ram kauhnak caah siseh, Khrihfabu le ram caah siseh, rak tuah ve hna u si timi te kha a tlang ka vun tar duhmi vun si seh law hi kong he pehtlai in Pathian bia kaa thimmi Exodus a ngan 17 relnak pakuan ka vun rel lai i 13 tiang kha ka vun rel lai. Moses nih Joshua kha a thawh i mitlawm mitlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va doh hna u. Kei tu cu tlangpal ah khan ka, ka dil lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hlil lai. Relnak Relnak 11. Moses nih a ban a hlil a hlel hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi hna nih khan an nawl ve tawn hna. Moses cu a ban tha a dit tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah khan an ṭhutter i annih nih khattelei veve in an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i Joshua nih cun Amalek mi hna cu a tei dih cikcek hna. A bawmtu dingah phungchimtu a ngan pali relnak pakuan pahra. Pahnih cu pakhatnak in a ṭha hnem deuh, zeicahtiah an ṭuanmi rian khan tampi an hmuh khawh. Pakhat kha a tluk sual ahcun pakhat nih khan a bawmh khawh. Sihmanhsehlaw mi pakhatkhat cu amah lawng a si i a tluk sual ahcun a poi ngaingai ko. Amah a bawmtu ahohmanh an um ti lo. Cun a pathumnak ah kuatkhatnak Korin a ngan pathum relnak pakua. Zeicahtiah kannih cu Pathian ca i hmunkhat ah rian a ṭuanmi kan si i nannih cu Pathian lo nan si. Ka vun nolh ṭhan lai, kannih cu Pathian ca i hmunkhat ah rian a ṭuanmi kan si ee ti. A bia kan relmi reltu ka caah siseh, theihngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thal in thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen. I hi Exodus ca hi kan vun zoh tikah Moses nih a ṭialmi a si. Moses cu Israel mi hna ramcar chung an um lioah Bawipa nih an aunak kha a theihpiak i Moses hi an hruaitu ah thimmi a si. I Israel mi nih an aunak kha Bawipa nih a theihpiak ee ti. Sihmanhsehlaw Israel mi hna ṭhihruaitu ding ah khan Moses aa ready lo. Moses nih a timi cu Bawipa kei cu biachim holhrel san a tlai lomi mi ka hak leichum ka aa ka si ee ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a leh ṭhanmi cu Moses nang cu zeihmanh na thinphang hlah, na u Aaron a um ko i na u Aaron nih profet bantukin bia an chimpiak lai ee ti. Hi Aaron hi biachim a thiam ngaingaimi a si ee ti si. I nihin ni kan nunnak zong hin. Caan zeimawzet ah kanmah kan minung sinak hi kan i zoh a si ahcun holh a thiam lomi, biachim a thiam lomi, mi hmai ah a lang lem lomi, mi nih zei ah rel lem lomi minung tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw hi chungah hin a biapi ngaingaimi cu Bawipa umpinak kha a biapi. Cutikah Moses sinah Pathian bia a ra ṭhanmi cu Moses a si ahcun na kut chungah khan zeidah naa put ee a ti. Moses nih a vun lehmi cu Bawipa ka kut ahcun ṭhiangṭhunh kaa ken ee ti ṭhiangṭhunh. Cu ṭhiangṭhunh cu Israel mi hna hruainak ding caah khan ṭhiangṭhunh aa ken. Bawipa nih a leh ṭhanmi cu a si ahcun na ṭhiangṭhunh kha vun hlonh tuah ti a ti. A vun hlonh tikah cun mah ṭhiangṭhunh kha rul ah aa cang. Moses a lau, ai, rul ah aa cang ko ee, tiah a lau. Zeitindah ka tuah lai, ka thah lai maw ti zong a vun ruat kho men. Bawipa nih a leh ṭhanmi cu a mei ah khan vun tlai tuah law a ti. A mei ah a vun tlaih tikah cun ṭhiangṭhunh ah aa cang ṭhan. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni caan ah hin minung lei ah kan lung a dongh lio caan ah hin Pathian cu kan lei ah a ṭangtu a si. A lam kip in lam a kan hruaitu kan Pathian a si zungzal. A voikhatnak ah Pathian Pathian cu Moses sinah aa lang i Moses nih cun Bawipa kei cu holh chim holh rel a thiam lomi mika hakmi leichum ka aa ka si ee a ti tikah a voi hnihnak Pathian aa lang ṭhan. Moses na ralchia hrimhrim lah keimah nih kan umpi lai biachim na thiam lo zongah na upa ka hman lai a ti. A pahnihnak ah a vun a voi hnihnak a vun lang ṭhan i Moses na kut kha na angki chungah khan vun senh tuah law ti vun hrawlh tuah law ti. Moses nih a kut cu a chungah a vun senh i kha vun la ṭhan cang a ti. A vun lak tikah cun a kut kha a rang dih i zawtnak nih a tlunh i ar a ṭial dih ee ti. Moses a thinphang tuk. Cutikah a thinphan lio caan ah Pathian bia a ran ṭhanmi cu a si ahcun na kutte kha a chungah vun senh ṭhan law ti. A chungah vun senh ṭhan. Tlawmpal a um i Pathian sinah bawmhnak a ra ṭhanmi cu mah na kut kha vun la ṭhan law ti. A vun lak ṭhan tikah cun a kut ah khan amah sining tein khan hma vialte kha a rak tlau dih i amah a sining tein a hmun ṭhan. Moses a lungre a theih lio caan ah Pathian nih khuaruahhar in a cungah rian a ṭuan i ka tuah kho lai lo, keimah cu san ka tlai lo ti aa tinak chungah khan Pathian nih rian a ṭuan zungzal. Nihin ni ah Pathian rian ṭuannak kan timi hi limit a ngeimi a si lo. Limit timi cu dongh caan a ngei lo, rikhiah a ngei lo. Pathian rian ṭuannak timi hi kanmah le kan tin cio ning tein cheukhat nih miracle, cheukhat nih khuaruahhar an tuah khawh lai. Cheukhat nih anmah le an sining cio tein rian an ṭuan kho lai. Zeiruangah Pathian rian ṭuannak cu mah ṭhiangṭhunh kha rul ah ka canter lai ti lawng zong a si lo. Rul zong ah canter, rul zong kha ṭhiangṭhunh ah canter ṭhan rih. A kut zeihmanh a um lomi kha hmaan a tlunter kho rih. Hmaan a tlunmi zong kha ṭha tein a damter khotu kan Pathian a si. Cucaah cun nihin ni ah van le vawlei a sertu Pathian kan ngeihmi, Pathian a zumtu kan simi hi zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Cuticun Israel mi hna ṭhihruaitu ding ahcun hi Moses hi biatak tein a rak hmanmi a si. Cutikah Israel mi hna cu Bawipa nih Moses hmangin ṭhithruai tikah sal chungah Egypt sal chungah a luatter hna. Egypt sal chungah a vun luatter hna i Jordan tiva kha an vun tan. Jordan tiva chungah cun Jordan tiva cu kan rak theih bantuk khan Rili Sen kha rak si. Rili Sen chungah khan Egypt ralkap hna nih an dawi tikah cun Rili Sen chung zongah khan Bawipa nih a kut a thlir i ṭhiangṭhunh te kha Bawipa nih a pekmi te kha cunglei ah a kut a thlir i Rili Sen te kha cheu hnih aa cheu i Israel mi hna an luatnak kong zong kha kan rak hmuh. Rili Sen an tan dih i hin Israel mi hna nih an ton bik mi le an doh bik hmasa bik cu Amalek ral hi an rak si. Amalek hi khuikan dah Amalek ral hi khuikan dah a rat i Amalek miphun hi khuikan dah an rat kan ti si ahcun hi Amalek mi hna hi Khuikan dah an rat kan ti si ahcun Esau hrinsol in a rak rami an rak si. Esau cu fapa sinak a rak zualtu, a fapa sinak kha pe hang in a rak zualtu kha a rak si. Esau kha a vun tlikzam tikah cun Amalek mi hna sin Amalek hrinsoltu a rak si. Hi Israel mi hna nih an doh bikmi hmasa bik cu Amalek ral hi an rak si. Amalek mi hi Israel, Israel mi hna an ral ngan taktakmi a rak si. Cu tikah hi Amalek mi hna nih hin Israel mi cu an rak doh. Cucu khuika zawn ah dah kan rak hmu kan ti si ahcun Exodus a ngan 17 relnak pariat ah khan Amalek mi hna kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna. Israel mi hna kha Amalek mi nih an rak tuk hna. Cu tikah Moses nih a timi cu Moses nih Joshua kha a thawh i mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi hna kha va doh hna u a ti. Israel mi Rili Sen an tan dih hnu khan ral an rak ngei ṭhimṭhiam rih. Nihin zumtu kan nunnak zong ah hin Kannih cu Satan ral a do pengmi kan si. Chun zongah Satan ral a domi kan si. Zan zongah Satan ral a domi kan si. Hi Satan ral hi zeitik caan paoh ah a ra khomi a si. Cutikah Moses, sorry, Joshua nih Amalek, Amalek mi ral a doh ngam bantukin kannih zumtu hna zong hi ral a do ngammi fa si ve hna usih. Hi hi Joshua hi Joshua hi hika hmun ah hin Exodus 17 chungah hin a voikhatnak Joshua hi a langmi a si. Hi a langh lio caan ah hin kum 40 le kum nga a si ee ti si. Kum 40 le kum nga a si ah hin Amalek ral a rak doh. I Joshua cu kan rak chimh ṭhan rih a si ahcun Moses hnu a rak zul taktakmi Moses hnu a rak zulmi kha a si. Moses a thih hnuah Israel mi hna kha Kanaan ram tiang a phanhpitu Joshua a rak si. Pathian zong nih zeitindah bia a rak kam kan ti si ahcun Keimah nih kaan umpi lai i keimah nih ṭhawnnak kan pek lai i zeihmanh ṭih hlah. Na hnulei zongah zoh hlah, na hmailei ah khan zoh peng law na lamhnak paohpaoh kha na ram ah kaan serpiak lai tiah Pathian nih bia a rak kamhmi pa Joshua a rak si. Joshua nih hin Pathian bia i put bak tein ral a domi a si. A ralṭha taktakmi Joshua a rak si. Cu tikah Moses nih a timi cu tlawmpal te mi tlawmpal te kha i auh hna law cuticun is Amalek mi hna kha va doh hna law a ti. Hi Joshua nih a kal tik hin ral hi tampi ralkap kan ti lai cu ralkap hi tampi aa kan lem lo dakaw. Hika hmun ah kan vun hmuhmi cu mi tlawmpal in i hril hna u law thaizing ah khan thaizing ah Amalek mi hna kha va doh tuah u ti. Mi tlawmpal a ti. Mi tlawmpal. Nihin ni ah ral kan teinak hi a caan caan ahcun a tampi zong khi a si ko nain Pathian nih a kan umpi ko a si ahcun mi tlawmte zong in ral tei khawh a rak sinak kha hika hmun ah a vun langhter. Nihin ni ah khatlei ah kan vun kal ṭhan ve a si ahcun nihin ni ah kan ralkap a simi hna CNA an si zongah CDF an si zongah PDF an si zongah an tam theng lo. An dohnak hmunhma hi mi tlawm ngaite an si ko. Sihmanhsehlaw Pathian bochan bu tein an doh ko a si ahcun Pathian nih hin Pathian cu a kan umpitu a si zungzal lai timi te kha hika hmun ah vun chim ka van duh i Moses nih zeitindah a ti kan ti si ahcun kei tu cu tlangpal ah khan ka dil lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hlil lai ee ti. Pathian nih a rak ka pekmi ṭhiangṭhunh. Cucu khuika zawn ah dah a rak hmannak kha a si kan ti si ahcun khuaruahhal in a rak tuahnak rili sen a cheutertu ṭhiangṭhunh te kha kaa ken lai ee ti. Ti kha chungah khan tithlum a chuahtertu ṭhiangṭhunh te kha kaa ken lai ee ti. Nihin ni zong ah Pathian nih cu a ṭhiangṭhunh le cu a thil ti khawhnak cu aho paoh hi a rak kan pek cio. Cheukhat cu kan kut cung zongah chiahmi um lai i cheukhat cu kan kaa chung zongah chiahmi um lai i cheukhat cu kan lamkalnak zong hin a chiahmi um lai. Nihin ni ah Pathian nih a ram kauhnak ding ca hin thil pakhatkhat hi a rak kan pek cio. Cucaah cun hi a rak kan pekmi hi amah bochan bu tein i dirpi hna u si timi te kha hika hmun ah vun chim ka van duh. Cu tikah Moses cu tlang cungah a vun kai i tlang cungah khan a kut a thil, a kut a thil i a kut a thil chung paohpaoh cu Israel mi hna nih khan it Amalek mi kha an tei hna ee timi kan hmuh. Atu nai Pathian bia ka vun rel bantukin cun a kut a thlilmi kha a vun ṭhumh deuh paohpaoh ahcun Amalek mi hna nih khan an nawl thluahmah ve timi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw mah i Moses a kut a thlil tikah a baat tikah khan a kut thlilnak a baat tikah khan Aaron le Hur nih cun lung an chiahpiak i mah lung cungah khan Moses cu an ṭhutter i cuticun khatlei khatlei ah khan a kut kha an dohpiak i zing in zanlei tiang an dohpiak tikah cun Joshua nih Amalek mi ral hna cu a tei dih cikcek hna timi te kha kan vun hmuh khawhmi a si. Hi Moses le Aaron hna an rianṭuannak in ral an teinak kong he pehtlai in pathum hrawng te hi a thar tein vun la ka van duhmi a si. Hi cungah hin a pakhatnak ah vun chim ka van duhmi cu chungkhat asiloah unau rual rianṭuanṭinak timi hi a si. Chungkhat asiloah unau rual hmunkhat ah rianṭuanṭinak timi hi kan vun hmuh khawhmi a si. Moses nih tlang cungah a kai i tlang cung a kai tikah a kut a thlil i a kut a thlil tikah a bawmtu kha aho te dah an si kan ti si ahcun Aaron a si. Aaron hi Moses i a upa a si. Moses nakin kum thum in a upa deuhmi a si. Cun pakhat kha Hur a si. Hur hi ahodah si kan ti ṭhan a si ahcun Moses a fal Miriam i a pasal a si. Cucu khuika zawn ah dah kan vun hmuh kan ti si ahcun Exodus a ngan paruk relnak 20, Exodus a ngan pasarih relnak pasarih, 15 20, 24 14 chungah hi unau rual pathum hmunkhat tein rian an ṭuanṭinak hi kan vun hmuh khawhmi a si. Unau rual chungkhat rianṭuan rian an ṭuanṭi. Salm number 133 chung zongah zeitindah a chim? Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i an a nuam ee ti. A hmaan taktak. Nihin ni ah cheukhat cu cheukhat cu unau rual hi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek ko natin cheukhat cu u le he rianṭuanṭi a duh lomi, nau le he rianṭuanṭi a duh lomi, u le he nomnak ah kalṭi a duh lomi cheukhat unau um a si. Cheukhat cu nuva kan si zongah nuva si zongah hmunkhat ah kalṭi a duh lomi hi um khawh a si rih. Cheukhat cu fale he kalṭi a duh lomi zong hi cheukhat um khawh a si rih. Cucaah cun hi vialte chungkhar ah unau kan si zongah, nuva kan si zongah, nupa farual kan si zongah, chungkhat selaw rualchan kan si zongah hmunkhat tein kan ṭanṭi lo ahhin cun dawtnak a um lonak hmun ahcun rawl thawthaw hmanh khi chungkhar ah a nuam lo i dawtnak a umnak hmun ahcun thlam chung hmanh ah a nuam tiah Bible ca chungah kan vun hmuh bantukin nihin ni caan ah unau rual hmunkhat in zeitluk in dah rianṭuanṭi a ṭhatnak le a nuamhnak kha hika hmun ah Moses le Aaron le Hul i an nunnak hmangin a pakhatnak ah kan vun hmuh khawhmi a si. Cun a pahnihnak ahcun Moses a kut a thlil peng. Moses a kut a thlil peng. Phundang in kan chim si ahcun Moses hi Moses nih van lei a zoh. Phundang kan chim ṭhan ve rih a si ahcun Moses hi thla a cam peng. Thlacam nun a ngei. Phundang in kan vun chim ṭhan a si ahcun kuthlil timi cu surrender tuah a si. Bawipa kan kan minung sinak hi zeihmanh san a tlai ti lo. Cucaah cun nangmah rak cawlcang ko tiah surrender tuah i Pathian hi zanza i bochan ngam hi a si. Kanmah sinak kha ṭhumh riangmang i amah kha i bochannak nih kha a langhtermi a si. Cucaah cun nihin zumtu kan nunnak ah kuthlil Pathian sinah bawmhnak hal le Pathian sinah thinlung i ṭhumh ruangmang i Pathian hi zaza bochan ngam i amah sinah kuthlil i amah sinah thlacam hi zeitluk in dah a bia a pitnak kha hika hmun ah kan vun hmuh khawhmi si. Nihin ni caan ah hruaitu upa hna Nihin ni caan ah Bawipa caah kuthlil in thla kan cam ngam maw? Kuthlil in thinlung i ṭhum riangmang in zeitluk in dah thla kan rak cam? Zeitluk in dah zumhnak ngei in kuthlil in thla kan cam kho maw? Nihin ni caan ah hruaitu a biapi taktak. Hruaitu nihin ni ah pastor hna zeitluk in dah hmailei ah a kal dingmi kan sinak le nihin ni ah zeitluk in dah pastor kuthlil in thla a cam ngammi hna thinlung i ṭhum i amah bawmhnak a hal ngammi hna pastor ngei hi zeitluk in dah Khrihfabu ah thluachuakmi an si. Zeitluk in dah fellowship ah thluachuakmi an si timi te hi hika hmun ah kan vun hmuh khawhmi a si. Kam khat lei in pastor lawng a si lo. Member hna zong zeitluk in dah kuthlil in thlaza kan cam ngam maw? Kuthlil in Pathian sinah thla kan cam bal maw? Pathian sinah bawmhnak kan hal maw? Kan thinlung hi tah kan i ṭhum taktak maw? Bochannak nganpi he amah hi kan hal bal maw? Moses nih cun i phuhrunnak ngei lo tein a kut a thlir riangmang i Bawipa sinah bawmhnak a hal. Bawipa nih a pekmi te kha a tuah peng. Zeitluk in dah Moses a nun ah cawn awk a tlak. A pathumnak ah Aaron le Hur nih hin i nautatnak an ngei lo eh, i nautatnak an ngei lo. Khatlei in kan chim a si ahcun an i tangdol, nawlngeihnak nun an ngei. Moses cu a cungah a kut a thlil i anih nih an tuahpiakmi cu a kutte kha an dohpiak ko. Lungte zong kha an phahpiak ko. Cuka an ṭhutter ko. An i tangdor tuk i nautatnak an ngei lo. Nihin ni Khrihfabu kan i ṭhithruainak zongah i nautatnak ngeih lo hi a biapi taktakmi si. Cheukhat cu i nautatnak hna an ngei, cheukhat cu ziar ngeihnak hna an ngei, cheukhat cu i uahnak hna an ngei, cheukhat cu zei kan ti lai, innpuannak hna hi ngeih khawh a si. A kuthlil kuthlil i a cung i dom thamtham cu ngakchia rian pei si ko cu, kanmah nih kan tuah ding a si lo an ti nemmam lo. Thil hmete a si zongah i nautatnak an ngei lo i cuticun rian an ṭuan kho. Nihin ni fellowship Khrihfabu kal kan hlannak cung zongah ahohmanh nautatnak kan ngeih nakhnga lo a biapi. A cheukhat cu a cheukhat bianabia ah kan hei chim a si ahcun Khrihfabu chat pakhat ah rianṭuantu pahnih, pastor pahnih hna a um i pakhat nih crusade a tuah cuahmah lio ah pakhat nih pakhat nih a bia kha ngaih duh loin um khawh a si. Zei ruangah i nautatnak thinlung ngeih khawh a si. A cheu nih Pathian bia an chim cuahmah lio ah a cheu cu Baibal ca kha i relter. An bia kha ngaih duh lem loin Baibal kha i relter. Leng ah rel huaha lo. Mah le mah a phunphun i nautatnak hi nan theihmi a tampi um lai. Cucaah cun hi vialte chungah hin hmun khat tein rianṭuanṭinak tu kha nawl ngai tein bawmchan duhnak thinlung te he rianṭuanṭi kha a biapimi a si. Cucaah cun pakhat le pakhat hi thazaang kan i pek thiam a hau i pakhat le pakhat hi kan i dirhkamh a thiam a hau timi te kha a pathumnak ah vun chim ka van duhmi si. Cun a palinak ah cun bawmh duhnak thinlung an ngei. An nunnak te kha bawmh duhnak thinlung an ngei. Aaron le Hur kha bawmh duhnak thinlung an ngei. An thinlung te kha duh a nungmi a si. Naite ah October ni 13 ah khan Kawlram lei in Kale lei in ralkap kha tampi an rak kai i Falam lei ah 40 50 hrawng kha an rak kai ti si. Cun Mindat lei khan 80 hrawng kha an rak kai ti si. An rak kai tikah cun biathli a lengmi cu mah ralkap hna nih hin Victoria camp hi kan hrawh lai, kan hmih cikcek lai tiah ruahnak an ngei ee ti si. Mah biathli kha a len tikah khika hmun ah ramtang ah a ummi hna kan unau hna kha kan unau hna kha an lung a rawk tuk. Pastor hna an lung a rawk, hruaitu hna an lung a rawk. Cun kan ralkap hna, kan u le kan nau hna an lung a rawk tikah a donghnak ah bia a lengmi cu zeitindah a si? Kan dihlak tein ramchung ramleng ah rawl ul in zingka paruk in zanlei paruk tiang rawl kan ul lai, thla kan cam lai ee an ti. Thla kan cam lai ee ti. Ram pumpi kha sawm kan si. Mah chungah khan bawmh duhnak thinlung taktak na ngei ve maw? Bawmh duhnak thinlung taktak na ngeih a si ahcun rian na ṭuan bu zongin an cah thla na cam kho. Rian na ṭuan bu zongin rawl zong na ul kho. Inn ah na ummi inn ah ummi na si ahcun rawl zong na ul kho. Leng i thlaza kan in campiak. Leng ah Bawipa nih an umpi ko hna seh tiah Facebook timeline in ṭial menmen a za lo. Comment ah Bawipa nih an umpi ko hna seh tiah comment menmen a za lo. Ka lawng chim caan a za lo a fawinak in. Thil timi cu bawmh duhnak thinlung taktak kan ngeih a si ahcun an ca hin biatak tein thlaza campiak khawh a si timi te kha hika hmun ah bawmh duhnak thinlung zeitluk in dah kan ngeih timi te kha hika hmun ah vun chim ka vun duh i Aaron le Hur nih cun zeihmanh anmah ah i ruahnak an tlamtlin lonak kha ruah loin kan tuah khawh tawk te kan tuah ve lai tiah nautatnak ngei lo tein Moses kha an rak bawmhnak a si. Nihin ni caan ah fellowship ah khua a sami kan um lai i Khrihfabu ah khua a sami kan um lai. Community ah khua a sami kan um lai. Cun a dangdang i pawlkomnak a phuaisi pakhat khat ah khua a sa ṭimi kan um lai. Hi chungah hin hmunkhat tein rian ṭuanṭi kanmah le kan si khawh tawk tein rian ṭuanṭi hi a biapi taktakmi a si. Bia kan vun chim a si ahcun fellowship pi Khrihfabu a ṭhancho khawhnak hnga ca le rian a ṭuan khawhnak hnga ding ca hin minung pakhat nih rian ṭuan lawngah tuah khawhmi a si lo. Kanmah le kan si khawh tawk tein nuhmei zong nih a si khawh tawk tein a tuah khawh tawk te suingun chawva kha tlawmte a rak thawh. Khatlei chungkhar hna zong nih tlawmte a rak thawh. Khatlei ah rianṭuantu hna zong nih tlawmte an rak thawh. Pastor hna chungkhar zong nih tlawmte an vun thawh. An dihlak tein khan an van i fun tom tikah cun a donghnak ah fellowship le Khrihfabu a kaltertu, rian a ṭuantertu, kum khat hnu kum khat kal a hlanpitu a si. Cu ve bantukin kannih hna zong hi nihin ni caan ah rian ṭuan ding a tampi kan ngei. Hi cungah hin ahohmanh thazaang dernak ngei hin lo tein kanmah le kan si khawh tawk te hin hi hnu hmailei ah hin fellowship hi dirkam ri ko hna usih. Khrihfabu hi dirkam ri ko hna usih. Kan khua le kan ram hi dirkam ri ko hna usih. Kan ralkap hna hi dirkam ri ko hna usih. Kanmah le kan si khawh tawk tein kan vun ṭuan a si ko a si a si ko a si ahcun a donghnak ah ṭuanṭinak nih teinak a chuahpi timi te kha hika hmun ah kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Bawipa ram konak ca hin thil lianngan na tuah khawh lo zong a si kho men. Thil ṭha na tuah khawh lomi zong a um kho men. Sihmanhsehlaw kanmah le kan si khawh tawk tein thil hme te a si zongah pakhat le pakhat i bawmh duhnak thinlung dawtnak ngeih bu tein kal hlang ṭi ko hna selaw a donghnak ahcun ralkapbu lianngan pin Bawipa nih a kan ser ko lai. Moses le Aaron le Hur le Joshua hmunkhat in rian an ṭuanṭinak ah teinak an hmuh bantukin kannih zong Bawipa ram kauhnak ca siseh, miphun le ram ca siseh, hmunkhat in rianṭuan ṭi rih ko hna usih timi ti kha kan theih ciami chungah tlawmpal te vun chim khawh tawk siselaw kan chim kan phun khawh tawk kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.